Om Swastiastu, Dharma Putra. Dirgahayu, dirgahayu, dirgahayu yang ke-56 tahun untuk STT. Muda-mudi STT Dharma Putra, Banjar Antugan, Blahbatuh, Gianyar, Bali. Selamat ulang tahun yang ke-56, astungkara ngancaraken manyama, astungkara, suka duka tiada berbeda. Salah benar milik STT Dharma Putra bersama. Dharma Putra. Manyama. Rahayu manyama. Banjar Antugan. Tugas tidak berbarengan. Ibadah besik masare itu barengan. Liuné berubah, dadi kenangan Antugan. Adi besik. Suka duka tetep manyama, wong sing berubah. Rasa iraga manyama, asa hati asuh manyama, nganti mati Dharma Putra. Manyama, rahayu manyama STDP. Astungkara, STDP mangkin manyama. STDP manyama apa adanya, bukan manyama ada apanya. Astungkara. Keluarga besar STDP manyama, gak pakai menyamar. Setuju? Di kalangan muda-mudi, manyama gak pakai menyamar, artinya tidak ada yang merampok pacar temannya sendiri. Malu sama micet, oke? Suaranya bareng-bareng yang keras. Sareng sami STDP, biar kedengeran sampai kantor Bupati Gianyar. Nduk, ada yang Blahbatuh. Ada nasi. Suka duka tetep. Asa asik asuh. Nganti mati tetep. Rahayu manyama STDP. Jure, jure. Jadi sibuk mablayan, jangan narkoba. Dan coba punya suaranya STDB, Bang. Dan suara Iwayan. Dan suara Iwayan. Dan suara Iwayan. Dan suara Iwayan. STDB, I love you. Jure, jure. Pablayan ngajak Nyoman, Ketut lan Wayan. Nyoman sibuk mablayan, ngajak Facebook. Itu masih ingat tuh. Suba sibuk mablayan Mobile Legend. Dari kepala. Tuh Iwayan. Jadi sibuk mablayan, jak narkoba. Satu punya suaranya STDB, Bang Gede. Satu sama Iwayan. Satu sama Iwayan. Satu sama Iwayan. Satu sama Iwayan. STDB Muda-Mudi Dharma Putra. Jure, jure. Beli jatuh hati, kén raganani. Na, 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 na. Na, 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 na. Yéni céwék tapi idaman beli kue banyak beli, beli kamu ke kafe. Belum. PDKT berjalan mulus. Jam 12 peteng beli wani raga nembak. Makanya manis bibir adi, lagu-lagu. Rasa. Jadi keracunan ini, cewek kabeh jogetan seksi. Terus beli suba kado ngakon, ayo merah sedapi. Boleh tepuk tangan yang meriah untuk pemuda-pemudi cantik. Yang depan sini luar biasa. It's okay. Jatuh hati, gara-gara. Iya, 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 iya. Cewek kafe. Ya, ingat lagunya, suaranya, yo. Buin paling dapat di balik kamu ke kafe. Asik. PDKT. Jam, jam, jam. Lima menit lagi. Makanya manis bibir adi, dan takut-takut. Nganyakin beli rasa. Jadi keracunan gini, cewek tapi joget seksi. Sing, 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 sing peduli beli yang dia saudara ngomong. Kene lagi tu. Terus beli suba kadang nakan, lain ame. Niki yang di belakang request. Astungkara habis ini semakin malam mus BH. Kan murim. Ini requestnya mana yang di belakang, rahayu nyama. Dari tadi request, di request lagu niki semua lagu lawas, 2005, 18 tahun yang lalu, untuk harga diri. Asukan, harga diri orang Bali, harga diri Blahbatuh. Ingus, apa ke ale mai, ini sing nerima baduda. Sesuk, Ingus, tiang ale mantu, nanging sing ane cara Gus. Luwung kena beli kemu nyalamin Om Swastiastu, Magede. Luwung kena beli kamu. Nanging mantap sing maaji, ragan beli tu sing maaji. Keluarga besar STDP Asukan Blahbatuh Gianyar, Magede. Beli. Masih ngelah Aji Dragon. Tepuk tangan yang meriah untuk SD Asukan, STDP Dharma Putra. Dirgahayu, dirgahayu, so. 56 tahun. Astungkara ngancan rangked manyama braya. Iring bakat adi uli pidan salah pergaulan. Minab mémé naniné, esperatné Datuk Maringgih. Jaman suba maju, Presiden RI mapilih langsung. Reformasi suba majalan, rakyat lah patuh milu maitung. Yén dadi mula tresna, baé jangan gawe lari. Mulai batas nama cinta, atas asas kebebasan. Oke, sebelum rap niki, mari kita berdoa ya, kita berdoa. Kita kirim doa. Sama-sama kita kirim doa untuk STDP yang ke-56. Ulang tahun yang ke-56. Khusus adik-adik titiang nyama yang buah handphone, tolong nyalakan flashlightnya semua. Yang di belakang yang duduk boleh berdiri, oke? Kita berdoa, doa, doa. Ayo dong, ayo dong, berdiri, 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 berdiri. Karena kita lagi party ya, bukan lagi ujian nasional. Kalau ujian nasional duduk boleh lah, ujian nasional ya. Muda-mudi ané ngidupin handphone, kami doakan astungkara dapat pasangan setia dan kaya raya. Dapat pacar yang setia dan kaya raya. Muda-mudi ané prepaid, apatis, acuh tak acuh, non kontribusi, madak kalian jomblo seumur hidupnya. Jomblo nganti melinggih rong telu. Kasa kuning. Ayo dong, nyama, nyama, adik-adikku sayang. Yang pakai kebaya putih di belakang. Halo? Oh, nak bawa handphone, nak bawa handphone. Ada nak prepaid ya? Karena kami cuma kita baterainya nol koma sekian persen ya. Sudah semua ini, sudah semua? Adik-adik yang lain pun nih. Yang di belakang, nggak bawa handphone itu yang di belakang. Cewek-cewek cantik. Oh, bawa handphone tapi belum isi senter ya, senter ya. Ayo dong, cewek-cewek cantik, kita beri doa. Kita beri doa STDP. Oh, yang leluhur. Om Dewata Dewati. Lewat cahaya ini, kami berdoa, astungkara STDP, jalannya terang benderang. STDP, ngancan maju, rangked manyama braya. Dan untuk 56 tahun, STDP Magede. Sing demen ngaé napi STDP. Ngaé. Dharma. Satu, dua, tiga. I love you, STT Dharma. I love you. STT Dharma Putra Astugar Blahbatuh, Gianyar, Bali. mana dapat? Sebelah sini, sayang, sebelah sini, sayang, sebelah sini. Namanya ya? Putu. Putu. Putu Siro. Putu Sri. STT kita apa? Putu Sri, harapan STT. Kita dulu sebentar ya, sebentar, sebentar, ya. Langsung. Ini main langsung aja dia nih, nggak mau pemanasan ya. Oke, langsung ya. Tepuk tangan yang meriah untuk Putu Sri. Yén lawan Arjuna mula beli kalah bagus. Yén lawan Bon Jovi mesti beli kalah bagus. Yén ningali ngomong bareng beli wani. Bersaing dengan wani. Ibu Putri. Tepuk tangan yang meriah untuk Putu Sri. Suaranya bagus, Putu Sri. Kami kasih yes. Terima kasih, Putu Sri. Yén lawan Madonna mula tiang kalah seksi. Yén lawan Syahrini mula tiang kalah bodi. Nanging yén kesetiaan tiang mesaing jasa. Yén lawan Arjuna mula beli kalah bagus. Yén lawan Pak Klian pasti beli kalah gaul. Nanging yén itu pemotongan beli kalah mesaing jasa gajah nak muani. Biar tugas. Penting beli saja setia, saling terima apa adanya. Gaji riwakasa. Siji, dua, telu, papat, lima, enam, pitu. Siji, rasa, 11, rasa, 12. Siji, dua, telu, papat, lima, enam, pitu. Siji, rasa, 11, rasa, 12. Siji, dua, telu, papat, lima, enam, pitu. Siji, rasa, 11, rasa, 12. Siji, dua, telu, papat, lima, enam, pitu. Siji, rasa, 11, rasa, 12. Putu Sri. Siji, dua, telu, papat, lima, enam, pitu. I love you. I love you too, Putu Sri. Kemudian jegég-jegég ini, jegég-jegég. Ini jomblo apa sudah punya pacar? Jomblo. Tunggu, sabar, sabar, sabar. kesayangan beli. Sampunang ja adi sebet buka kéné. Beliang tusing jaga dek kén adi. Beliang tusing ja sebet unduk tresnané. Sané ka. Pemuda STDP, boya ja para pemuda cemen. Bin besi pemudi STDP satu memaksa. Hei, jadi iraga tetep berjuang. Tresna megelah beli jadi kasimpan beli ganti beli. Bareng-bareng STDP Magede. Dumugi ja. Beli masih milu. Boleh bisa lebih keras saya suaranya. Yang STDP muda-mudi luar biasa. Beli masih milu bahagia. Suaranya sareng sami Magede. Tresna beli sing harus kalah. Lah sira. Tetapi brother, masih lebih baik hidup jomblo daripada ngelah tunangan pengkhianat. Tulungan iraga hidup single daripada ngelah tunangan tukang bohong, tukang drama, tukang muluk-muluk menyakiti hati. Orang cuma ngaé PR matematika. Orang cuma nguapin mémén ada canan. Ternyata open BO di Bandung. Lem. Adi orang, adi cuma tugas ibi betul. Gaé PR matematika. Adi orang, adi juga tugas buat benar. Nguapin bébék macaning jalan. Beli percaya, bagus. Timpal-timpal beli orang. Open BO. Ibi lan Puan bermesraan di kamar sudah. Suaranya Jadi hati ini pelaksana. kita minta momen merekam pemudi-pemudi cantik ini. Kok tahu lagu ini? Kok tahu lagu ini? Oh, bapaknya hidupin dulu ya, bapaknya. Oh, alhamdulillah. Coba kita ada suaranya lagi ya, pemudinya ya. Adi ngorang adi jumah, dugas ibi majauh. NKM Matematika Online. Adi ngorang adi jumah, dugas buat betul. Nguokin mémék matening janak. Beli percaya. Luar biasa. 56 tahun. Dan ada pesan juga dari Paman Parto, Paman Parto, tepuk tangan beri untuk Paman Parto, DPR RI, yang mengingatkan kita untuk jaga lingkungan dan jaga api persaudaraan, oke? Tetap menyama braya, setuju? Terima kasih untuk panitia, terima kasih Bapak Nyoman Parto, perwakilan kita. Paling baik. Semoga Nematita bersatu, saling dukung. Dan lagunya masih banyak ya, kami masih punya lagu Bojog Superman, Tulus Suba Mati, Tusing Ulian Perawan, Komang. Bangsa teroris juga ya. 12 Oktober 2022. Di lagian Kuta Liu ada kéng mati. Ulian para teroris teka ka Bali. Mangkep-mangkep ia ngelah daging. Wah, boom, dah. Tuli, tuli, tuli. Ini ampunane. Nui, nui, nui. Polisi netral, bangsa teroris, bangsa teroris, bangsa teroris, bangsa, bangsa teroris, bangsa teroris, bangsa teroris, bangsa. Biar happy kayak ulang tahun, kita pakai JN aja ya. Cewek-cewek cantik boleh dong ke sini, maju, maju yuk, maju yuk. Oke, zaman mulai berganti, ada musik-musik banyak yang bagus-bagus, semua musik heavy metal, punk rock, disco, koplo, semuanya bagus ya. Tapi jangan lupa dengan baleganjur, oke? Jangan lupa dengan Semara Pegulingan, oke? Jangan lupa dengan angklung, oke? Dan jangan lupa juga dengan genyek, oke? Dengan koplo pasti bisa magenyekan. Coba kita tes suaranya. Rora, re, ro. Rora, re, ro. Dung, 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 dung. Karena ini bahasa pergaulan ya. Tusri, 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 pimpin dong, pimpin, pimpin, pimpin sama-sama cewek-ceweknya. Yang cewek ngigel, yang cowok magenyekan, oke? Sebelum ada koplo, sebelum ada DJ, kita tradisi dulu dong, tradisi dulu. Cewek cantik yang pelukan pakai baju kuning. Siapa namanya nih, Kak? Bagus dong, semakin punya, semakin menyamong. Ya udah, request tadi dong, sekarang kami yang request. Cewek cantik nih, Kak, gek, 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 tadi gek, Sri. Bu Sri. Ajak maju, ajak maju, ajak maju, ajak maju. Eh, gitu nah. Ah. Baju putih, baju kuning, baju biru muda. Come on, come on, come on, come on. Yeay, dua orang cukup ya, dua orang ya. Ada yang mau lagi satu, lagi satu? Oh, dua lawan dua nih. Oke, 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 oke. Ngibing, ngibing, bro, ngibing, bro, ngibing, bro, ngibing, bro. Ayo dong. Rora, re, ro. Rora, re, ro. Rora, re, ro. Latang lancing ting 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 ting. Botolan gelas mabalu. Ladak laduk. Latang lancing ting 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 ting. Botolan gelas mabalu. Lampu, lampu. Uyang, uyang, uwe, uwe, uwe. Yén itu suba biasa, itu kaginané. Yén ini aku, aku. Bilang, mana mena meno. Tony. STDP Magenjean. Cing, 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 ah. Botolan gelas mabalu lampu, lampu. Uya, uya, uwe, uwe, uwe. Yén ditu suba biasa, kéto kaginané. Iya, iya. Aku, aku. Kabilang kana menak minum. Iya, iya, sekitu. Yén ningalin mangupah jiwa, sampun aja nganti ngelecehin cewek kabeh. Juga manusia. Sampun aja nganti ngelecehin cewek anggungan. Juga manusia. Sampun aja nganti ngelecehin cewek anggungan. Juga manusia. Hey. Sampun aja nganti ngelecehin cewek STDP. Juga manusia. Pada semua STDP akan dilanjutkan oleh adik-adik titiang. Fun and Mike dan akan ada DJ. Selamat bersenang-senang. Jangan lupa bersyukur di hari ini. Karena masa lalu tidak bisa dibeli. Masa depan masih misteri. STDP! Dirgahayu 56 tahun, Sekar Tuna Tuni, Darma Putra, Banjar Antukan. Lawatu Gianyar, Bali. Pati ngelecehin cewek kabeh. Ada semua, terima kasih, thank you, arigato. Semoga sehat, umur panjang, berjumpa lagi. Jaga diri, tata hati. Sinau, ngantuk.